niezmiennie, nieodmiennie, codziennie mnie wzrusza 9000 wersów pana Tadeusza. Ich ogrom, ładność, blaski, mrok, łaskawie lśniące spadają na mnie niczym gwiazdy spadające. Przywykłem przygnieciony ważką ich lekkością mieszać nierzeczywistość ich z rzeczywistością. Tak iż mych zmysłów zestaw w rym się trwale wgryzł, wzrok dotyk węch, smak słuch i nawet szósty zmysł. Gdy w środku środka lokomocji miasta środkiem jadę, mamo, mamżem jest het za Nowogrodkiem, dzicz wkoło ja wesoło wędruję przez chaszcze. Wtem z chaszczy niedźwiedź straszny paszczą na mnie klaszcze, ubiwszy gojem bigos, który się wyrabia z kapusty, w której się uprzednio czołgał hrabia. Róg wpada w ucho, bigos w brzucho, wódka w krtań, po wódce niczym mrówka biorę się do pań. Kto się w tych dań obfitość wwąchasz oraz wsłuchasz, pojmiesz, że pan Mickiewicz wielki to był kucharz, który niezestawialne zestawiając smaczki z polskich bebechów zrobił narodowe flaczki. Zbigosił je i zwiesił, czyniąc sztuki osią. Popieprzył telimeną, polukrował zosią. Wydestylował ducha pszennożytnich z trzech i tak robaka zalał, że zapiera dech. Lecz cóż ja podczas naszych obcesowych czasów, rząd z niskich, średnich płac i wysokich obcasów, gdy świat przebiera miarkę, zdążając do kreski, czuję się sam jak niedźwiedź głupi i litewski, lub jak szlachecka mucha gnuśna eleacka, którą wojskiego packa rozpłaszcza znienacka, lub jak otarta z wąsów sędzi słona łza. Szczęściem wbrew pandemonium pan Tadeusz trwa.